HDP Agriculture sa Hemadungalong Borjan Development Committee sa Hemalong long kisong. Number 21 Borjan MSC Hawar Angkang HDP Agriculture Department sa Hemadungalong Borjan Development Committee sa Hem kithir thipahem kikim kirangja phan surihini rengkora pho pai chiklo ni phai ki thom arni long somtanglo lapelabang so BDC sa Hem kikimalong long ke sumasaya long kachitong dun Borjan Development Committee Mephu Khoistrong Park Kongchun Bang Chandra Timu Dun Mephu Kolpana Tisopi Dihin Rimbang Mate Finance Secretary Kolom Singh Terang Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teronatum Chitong Dunsi RDP du Lapen Borjan Development Committee Jasimera Kimang Damalam Tepi Lepuson Hello Nia Bhagau Borjan Bachau Ateke Goja Mumchai Mate Nia Khayatum Han Ke Asai Katike Men Pen Goja Mumchai Mate Nia Khayatum Aphai Nangbat Pik Khangjang Lapen Jong Sili Tum Karbia Tum Chirok Tok Pen Du Thekte Bomlang Pulote Borjan Havar Anchotle Kapheri Mime Choji Kalidet Si Morni Simarni Sike Karbiang Long Angkang Piemat Si Der de Pin Pen Second Bangladesh Mate Tripura Lapen Second Bihar Along Reson Si Nang Cheman Bekpo Atheke Karbiang Long Atokano Ajo Ang Tan Pen Chongwir Nang Kang Bak Keng Sang Paroga Sophai Nang Bat Pik Khangjang Sonthos in number 21 Borjana Havar Angkang Lethosita Gurja Mumchaya Somati Mia Khayatum Han Ki Saikatikia Men Pen Kedu Pathir Thipomsi Kapheri Mimi Ang Angsi Angring Nang Dobom Tanglopu Theklong Si Borjana Havar Chirok Tok Thekre Serbang Pubang Phi Mati Justmet Borjan Development Committee Chapatir PC Gurja Mumchay Akhetum Kedu Ke Pathir Thip Adimaklong Ang Den Alom Sining ang songa na tupen drone camera pang jersey kelang pang theka sai sitame deng nang koklo atheke lahaya kurja mumchai mate mia sotum adonarap chephabom chehangbom si mo ningkan photrok a philote ke pathir thip gc kabori lasi jong selapuson nang chemandet lokulote ka phere mi meji ang ringsi nang dukok mo arnisi ke minakar biat mamatsi akisung chatong nang rekpo Lasi Karbiang Long Autonomous Council Lapen Law and Order Phan Than Pachini Prabjin Pen ke Tharle Serak Chaputha Chisik Nang Tok Lapen Borjana Havar Angkang ke Doprong Longli Philang Kang Chuklong Plang ke Dobang Bang Phi Mate Longli Philang Hempu Badu Karbi Pusita Kurja Mumchai Mate Mia Khayatma Phan ke Han ke Saikatike Men Pen Punon Akaprek Aphan Le Punon Sita Longli List ki Pipedeji ki Padulong Le Deji Mate Kipek Pedejia Pansi, Borjan Development Committee Hin Pen, Rada Pans, Sodak Pen, Kipachini La Pen, Kachuning Relam Thi, Perangke Thinu, Napachini Do. Borjan Dilai Pen, Harsing Terwa, News Pass Karbiang Long. Mia Bhagau, Borjan Bachau, Labang Suat Happy, Niltum, Alam Pen Sot Kalisi, Niltum Labang Suasai, Deng Ponelo, Klempon Bomlo, Lasinilitum Labang Su, Notice Tame, Rongasar, Tumhan Saminitum Pali Bomlo, Rong Potrok Lielo, La Penon Kiliji Dolang. La sinon pali pondelote labang su hafilote nilitum aku puthot ladak nilitum chot pugalisi ladak nilitum kaprek organisation atum Geneva nilitum malong KSA do KCS Karbi Lameramai KNC punon Karsa punon Karbi Employee Association punon Madangte Borjan Youth Forum punon GB Association punon SGB punon lakat do kawe tempen saminil tum aku puthot interaction labang su program deng konji lake lalo nilitum lakat do kawe tim tumpen taminil tum mai sitame phapon po dopon po lapendu nilitum president secretary pen senglok alang tum cipaduk pen ajong nitum Borjan Hawar konana sila mia khai tum ke doma podim same drone pangjar pen sitame lapen ke site visit pen sitame tum klempon bomlo la sila tum han prabjin pen alang tum haladak ke padulong ni phan itum klempon nangpo atheke non ladak ki do chota mia pukali la kaprek long ke do mia tum stame e adon rap chichini ka do wepen ladak chi hang bompo chi san bompo la si la tum has stame ladak pen masih padolong derang po apel la puson si padobom pro tang de non ikan phone ikan ke ba phi pulo tang te adon rap tang chi plang det thai li tumolong atheke ili tuma suangir pas stame ko pinia budhi lang no pen stame pondet po pulo tang te ba pondelop tang tel tum usa han ko khai ba ili tuma munis stame ki let ki phet pen ba ko pinia karon pen stame alang tum mia pian det thai la pulo tang tel tum mulas ke kaciplung ni kali don rap chi plang det po non la puson si nani masjid nang kim tang lo nani ko pini school nani ko pini son la popo mo ke program po la pen thuni tum survey pen ke long tengke
pula long lehem putum tame kicok cetheo athikala tum mi lang apan la electric ken long tame lang to mi thang men pen sikachien la puson tame ni tum long approve do la silahai bang kicok cethe piglo la silitum prabjin pen la bangsu mi atum han la dak pen plung napo athikala miya ka chubi pen le tum kar bia khai ki reng bom kali itu miya khai bi pin sitame tum reng bom lo kapen ki wangilang sitame rengi la sila bangke kat do kabes tame matha parsik pamik kanangi nil tum long nang cirap nang situ dun popuni tum ning the dolo la si la kat do kabe la bang suamia khai tum han non pregjam madim pen Dr. Himonto Biswa Sarma sar mate Assam government pen kathale mate eviction claim bom lo la so ki claim lo got joy pen la dak nang ki luji la so na tum angring thetan theklong la si tum law and order long tame prosam lo la pen thu la kat do kabe social organization nom has tame chirok tok nai la pen ke claim ra pet nangi la bangsu mia aphan non ki bi kok do mane tangka poisa chuen do mane list ki pido butame nitum la bangsu cikloyon trok baga por bangka las lo mane pining ang bong mane la non cikloyon yang thong la song bong ke lang tum nahok pen ciklung po ako kali ciklung play pedang teni tum sodak pen ka prega tuar tame deng nang kok po Borjan Development Committee hin penta pusi pangdapon